kuoru mbulle kuo kanga jungatan achien no kokte bum akokte mgo akokte si kana no kokte nsoka kebulle yekwe wono kuwa abulle kuo kanga jungatan kebulle yele ya na bulle yibun dongai wama nalu yeke bebsa abulle kuo kanga jungatan ante kebulle yesu iloa Bibole kuo no bulle kuo kanga jungatan bulle kuo nda kebulle yesu lema abulle kuo tuide kuo ge ilo tuide gane kuo ge yen nen soge ayo tuide gana ayen nen chui ayo tuide gana daga kine ne yesu ya yesu yen ne te beba su ye ge beba su ye ndo ngoma ye bulle kuo layin e ga chimbi yengo se kanga jungotan le bulle ye kwi wono kuwa zede ale kuwa ga ale kuwa te kidi ni suize gana ye bulle kuwa anda kada kala le kuwa ke ba maile ha kada kwi bulle wala lumen bulle wala bi Yekara kwi bulle wala lumen, bulle wala vie. Tuide kuo ga kuo. Tuide kuo ga kuo. Geigele ga chimbi. Geigele ga chimbi. Logan samnen. Naka fama zongone nyamte la wala. Nanu nyamte yifu maka tuwa. Fingi nyamte kan yifu maka tuwa. Ye bulle kuo tuide gane kuo ge yelu ye kenglen la ayen ne kengole bi lolo lo kami lo ko ji ye bulle kuo kanga jungotan tuide kuo ge tungi nyine la ka chien ven la fingo chia vei fe kom abel le ven fe jo ka de chuo ven zo lo bamte ye tuide kuo la mi ne ge le chimbi yengo se Gege ga chimbi lon samnen ka kuo yele feila jim aga la to mo shin la jim aga ne na naita kada ku ibulle wala ka fa ga nyingene kada ku ibulle wala ka fa ga nyingene ka fu atan la jim lo ni shire yan to mo da fa sai suina kalun da ka ta ba fa ni shire yan la ni shi yi an to mo fuwa wani vi azu ga kiya kalin wata tan do tan vene yi ta tana ne ga kili mi di waje majale wi na gane alu zoi kana an to mun fana jesuila wani vi nyamdan da yi wa fe na waya na leji bam wa ka fe na ga ya Kada kwi bulle kuo tuide gan ga fuam ni le gatene gamli wo wonde kula de fenen chum de la ga paiwa na wi fo awo ga kando to fuam ga paiwa na wi fo awo ga kando to fuam